Dersê veçînayê Xoser welat Ziwan kamiyê şaran ziwan yewîn şahîdê ganiya estpîşê şaran o. Şarî bi ziwanê xwe est o. Ney estpîşê re zî ziwan şahîdiyê keno. Kê ziwan çine bi, şarî zî çine benê. Sergoyê tarîxî bi şaranê ke bi sebebê vinîkerdişê ziwanê xwe çine biye dekerde yo. Naraştiyê heta her kesî ra yena zaneyenê û hewce nekeno ke merdim zaferî di na mijarê de şîraten bike rozî. Meseleya min di ney rojeyê peyanen de kampanyaya dersaneya veçînayan e kê kewte rojdame şarê Vakurî. Mijarê amiya asteke vinayenekê biya xeta welatpawerî û îxanetî. Medyaya dijîtal ser ra çeteleyê Kamc û dibistan û Kamc û bajarî de çend domanan dersa Kurdî veçînayan e yena waştenê û berrakerdenê. Şoreşgeranê Fesûxê ra keseke kê nêwazana nameyê eyvaca vina nûşt bî. Min tay rayedan ra vaşt. Dibistana bajarê şima de çend domanan dersa Kurdî veçînaya. Min re binûse la cewab nêdayo min. Her halde sebake humara kêmiya. Şerm keno. Heke mesela şerm bo, şerm û tewir pîl. Heqet tewir binkeyîn û gerdûniyê ziwanê daya xwe. Zê dersa veçînayê qebûl kerdiş, vaştiş û sebanaya kampanyayê rodarviştiş o. Heke do kampanya bero bi destpêkerdiş, gerek kampanyaya perwerdeyiya bi Kurdî bêro destpêkerdene. Benokê tay vacê şert û mercê naya Çîniyê. O wext vaştişê dersê veçînayên zî xwe xapênayîş û zêkê min cor de zîvat verva zivanê Kurdî bêrêziya heqaret o. Şarê Kurd di çar parçeyanê Kurdistanê de bi bedeleyê zavgiranan tekoşîna azadiyê kamiyê dano. Heke ziwan kamiyeyê ase gere di çarçoveya na tekoşînê de polîtikaya bêrê avestinê û kampanyayê zî di na çarçove de bêrê destgirotine. Şarê Kurdî seranê 2022-2023 dînî de dersê veçînayê qebûl nekerdî û dibistanê akerdî. Bi konsepta şerê îmha û kirkerdişê topyekûniyê rejîmê faşîstî Kamc û polîtikayê defiyayî pratîk hetê her kesî ra yeno zaneyenê. Tabeleyê bi Kurdî zî kuçeyan ra amey vedartene. Şarê Kurdî bi tekoşîna xwe ya 6 serî peyanan no konseptê îmha û kirkerdişî têk berd. Rejîm û faşîst amey û asta riciyayîşî û ewro heme waxtan zaferî hewceyê Kurdan o. Di na rewşa tewir zeîfiya rejîmê faşîstî de kampanyaya dersê veçînayeyan rodarviştiş û zêkê ciyekê zav baş o. Propaganda kerdiş bi watişek û tewir şenik fêm nekerdişê pêvajo û rewşê o. Heke do îla do karekî bero kerdisse va kampanyayeke cidî ya. Wa her keyeyeke bibo dibistanê Kurdî bêro destpêkerdenê. Her kesoke neykarî ra fêm keno bas zenan ke perskiriya maya tewir pîlê asîmilasyon helenayîş nê. Oto asîmilasyon xwe helenayîş o. Bakurê Kurdistanê de wextê vaştişê dersê veçînayên rewera derbas bîyo. Ma di wext û pêvajoyeke newî ye kê bi bedelê zavkiranan ameya bi destveştî de ye. Propagandaya dersê veçînayan kerdiş, fêm nekerdişê ney bedelan, fêm nekerdişê pêvajoyê, fêm nekerdişê rewşa dişmenanê mayo. Balkêşiyê ka ecebe zî sazî, dezge, dorme û keseyetê kê naye rê vervekerdişî kenê ye. Rûdav TV'yê ra heta TRT Kurdî zêke neve bi rewşê hesiyayê. Herkes bîyo hezkerê ziwanê Kurdî. TRT şaş xwe ra qet hewce nekeno ke merdim behs bikero. Rûdav TV saziyeke mîtê Tirkaya û Vaşûr, Rojava, Şengel û Mahmûrê de xizmetê dewleta Tirkê dişmenetiya şarê Kurdî kena. Rojavayî de vervatoxiya enekeseya. Li Efrînê de qedexekerdişê ziwanê Kurdî û perwerdeyiya bi ziwanê Tirkî nevînena. Vaşûrî de silahê kimyevî yena bikardene la Rûdavê behs nekena. Şengalê yena bombevarankirdenê Rûdav çepkan pêra dano. Hema Rûdav ve Bakurê Kurdistanê de verkeşî û propagandaya dersa veçînayanan kena. Gelo îtiye de şaşîtiyeke Çîniya. Tay rayîrber û keseteke xwe ra vana nûştox, ronişvîr û siyasetmedar zî di bernameyana înan de bi zaneyî yan nezaneyî cagena. Şoreşgerekê naye vano. Heke dişmenê to, pesmanê to dano û propagandaya to keno se naye de puştiyeke esta. Rewşa ziwanê Kurdî ya Vaşûrî zî ortede ya. 25 serî û dewleteke esta.
la hamalsaziyeke zivanê Kurdî çiniya. Gelo şima qet haydar biyeke rogerayîşeko cidî derheqê zivanê Kurdî de ameyo kerdinê. Zê watişê pêyenî. Dewleteka şimara dersa veçinayê wazena şengalera heta mexmûr, vaşûriya heta rojavayî polîtikayên kirkerdişî dana ramîtenê. Şarê Kurd bervan ney polîtikayên îmha û kirkerdişî tekoşîna kamiyê dano. Tekoşîna kamiye, tekoşîna zivanî ya. Esasanên na tekoşînê sero di zivanî de zî waşteka şarê Kurdî dersê veçînayeyên nê perwerde ya zivanê Kurdî ya.